Эрвел марий калыкын кумылым савырыше мурыж да ямле тывырдыкыш дене Марий Элыште илыше-влакым Эрвел марий ансамбль куандарен шога. Тений тиде мурышо да куштышо ансамбльлан 30 ий темеш. Ты жапыште талантан коллектив вургем денат, репертуар да койыш-шоктыш денат чот кушкын. Нунын тӱҥалтыш ошкылышт да тачысе сеҥымашышт дене мемнан корреспондентна кумданрак палдара. Пошкырт кундем Теҥгак ялын ӱдыржӧ Ирина Степанова Эрвел марий ансамбльыш 1993 ийыште университетыште тунеммыж годым ушнен. Ты коллективыш тудым пырля тунемме йолташыже-влак ӱжыныт. Тыштак Ирина ончыкылык пелашыжым вашлийын. Сценылык вургем шотышто тудо моткоч поян лийын. Кеч сӱан муро, кеч тыглай куштымашлан Иринан аваже тӱрлӧ костюмым ямдылен. Тудын уло студент жапше, самырык весела пагытше лач ты ансамбль дене кылдалтын. Эрвел марий маныт да мыйын ушышкем вигак толын пура Одо кундем, Ныргында, Пыргында ял. Вигак вот тиде Чулман эҥер йоген эрта, кузе ме ти эҥер воктене ансамбльын участникше-влак концерт деч вара каналтена, клубышт, нунын поро калыкышт. Ондак Эрвел марий ансамбльыш 30 наре ӱдыр-каче коштын. Сандене иктаж куштымашыш логалат гын, тиде моткоч кугу пиал лийын, ойла Ирина. Ты коллектив шукыжым тӱрлӧ кундемлаште илыше эрвел марий-влакын мурыштым йоҥгалтара. Сандене нунын муро репертуарыштат моткоч поян. Эрвел марий ансамбль мемнан республикыште веле огыл, моло кундемыштат кумдан палыме. Коллективлан тӱҥалтышым марий тӱвыран уста да чолга еҥже Тамара ден Борис Дмитриевмыт пыштеныт. 1993 ийыште Эрвел марий фольклор ансамбль икымше гана шке муро куштымашыж дене калык ончыко лектын. Тыште тӱҥ шотышто эрвел марий куштымашым шындат гынат, олык ден курык марлат муралтен кушталташ тореш огытыл. Коло ий жапыште Эрвел марий ансамбль поян усталык корным эртен. Икымше ийлаште репетицийым эртараш пӧлем, сценыш лекташ вургем, йолчием-влакат лийын огытыл. Туге гынат ты жапыште ансамбль калык коклаште йӧратымашым да пагалымашым сулен налын. Тудо калык Российысе усталык пӧрт коллектив-влак кокласе конкурсын лауреатше, республикысе куштымаш да мурымаш конкурслаште лауреат лӱмым нумалеш. Тыгак Эрвел марий ансамбль 1994 ийыште Олык Ипай лӱмеш премийын лауреатше лийын. Кызыт коллектив тӱҥ шотышто самырык вий гыч шога. Тачысе кечылан тыште 14 ӱдыр-рвезе шке мастарлыкшым ончыкта. Куаным кондарен шога мыланна мо? Мемнан ансамбльын участникше-влак, тиде ончыкылык туныктышо-влак, ял озанлыкыште пашам ыштыше самырык специалист-влак, вот кудыжо Йошкар-Олаште тунемыт, Башкирий гычын, Урал кундем гычын, Одо кундем гычын, да монь, Татарстан кундем гычын. Вот нуно шке мӧҥгышкышт пӧртылын, вот ансамбльыште мом ме нунылан пуэн улына, тидым нуно огыт мондо. И вот тидыже пеш куандара, молан манаш гын, нуно или верысе тӱвыраш культура пӧртышкӧ коштын, тыгаяк усталык коллектив-влакыште шке мастарлыкыштым умбакыла шуят. Марий койыш, марий вургем да шочмо калыкнан историйже дене самырык вий кугешнен ила гын, тугеже марий йылмына да марий тӱвырана эшеат вияҥеш да у кӱкшытыш шуэш манын каласен кертына.